គ្នាវិលមកកាន់ Channel The Life Vlog សាយថ្មីនេះដែរហើយថ្ងៃនេះដែរគឺយើងធ្វើ Vlog ដើម្បីធ្វើដំណើរទៅកំពតសែកអត់តន្តទេដល់ស្អីដល់ទៅឥឡូវនេះកំពុងតែនៅក្នុងស៊ីយ៉ូហើយមើល background ខ្ញុំគឺសិតកាមេរ៉ាបាទនេះដាម៉ូគាត់ទៅតែរៀបចំអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាតាមដានខ្ញុំហ្នឹងគឺដឹងហើយគឺខ្ញុំទៅរៀបចំស៊ីយ៉ូហើយក៏ទិញក៏បានទិញអីថ្មីនៅក្នុងស៊ីយ៉ូដែរអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលធ្លាប់ទស្សនាធ្លាប់តាមដានvlog ខ្ញុំហើយក៏តាមដាន Facebook របស់ខ្ញុំដែរអញ្ចឹងដឹងហើយអញ្ចឹងអូខេឥឡូវនេះខ្ញុំកំពុងតែនៅមុខការទូកាមេរ៉ារបស់ខ្ញុំហើយជាចិត្តក្រុមការងារឡើងមករៀបចំកាមេរ៉ាដើម្បីទៅស្អែកហើយស្អែកហ្នឹងខ្ញុំអត់ទាន់កំណត់ថាទៅមកប៉ុន្មានទេអញ្ចឹងក៏អ្នកទាំងអស់គ្នាចូលរួមទស្សនាបន្តទៅមុខទៀតតែក្រុមការងាររបស់ខ្ញុំទៅចាប់ដើមទៅមកប៉ុន្មានអូខេតោះឥឡូវយើងចូលរួមទស្សនាតែមុននឹងចូលរួមទស្សនាសូមឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលរួមSubscribe YouTube channel និងទទួលបានវីដេអូថ្មីថ្មីនិយាយទៅ vlog ទៅកប៉ុតលើកនេះគឺមានកម្រងទៅច្រើនមែនតើគឺមានឡាយណាអញ្ចឹងតនេខ្ញុំនឹងថតឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលតែបើរវល់អត់ទាន់ដឹងអញ្ចឹងតោះទៅចូលរួមទស្សនាទាំងអស់គ្នាយេបងគ្នាឥឡូវយើងធ្វើពីដេយាយគឺម៉ោងប្រហែល 7:00 ហើយបាទហ្នឹងហើយឥឡូវខ្ញុំកំពុងតែនៅស៊ីយ៉ូឡាយទេអញ្ចឹងតិចទៀតដាម៉ូគាត់កំពុងតែរៀបចំកាមេរ៉ាដើម្បីយកទៅថតនៅកប៉ុតអញ្ចឹង vlog នេះដែរគឺខ្ញុំព្យាយាមធ្វើឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលអញ្ចឹងណាហើយម្យ៉ាងមួយទៀតទីទៀតយើងទៅជួបគ្នានៅកប៉ុតប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ទាន់ដឹងថាចេញមកម៉ោងម៉ាចេញទៅម៉ោងម៉ាទេប្រហែលជាម៉ោង9ម៉ោង10ព្រោះផឹកហ្នឹងនៅត្រូវតាតនីទៀតជាងមិនតិចទៀតអូខេអញ្ចឹងដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាតាមដានទស្សនាទាំងអស់គ្នាណាអូខេហើយទីទៀតយើងរៀបចំញ៉ាំបាយហើយកំពុងតែរៀបចំកាមេរ៉ាដាម៉ូគាត់កំពុងតែរៀបចំកាមេរ៉ាអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាកំពុងតែមើល background របស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺដាម៉ូកំពុងតែរៀបចំកាមេរ៉ាអូខេអញ្ចឹងរីករាយទស្សនាបន្តទៅមុខទៀតយើងនឹងជួបគ្នាកំពតឆាប់ៗចង់ដឹងថាផ្លូវកំពតឥឡូវមិនអីព្រោះខានទៅយូរហើយអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាចង់ដឹងដែរអញ្ចឹងទៅតិចរីករាយទស្សនាទាំងអស់គ្នា Yes Enjoy video អូខេអ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងដល់ម៉ោងដែលយើងត្រូវទៅហើយគឺយើងរៀបចំអីវ៉ាន់ដាក់ក្នុងឡានអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមើលទិដ្ឋភាពនៅក្នុងបានហើយឡានយើងជិះគឺយកឡានថ្មីទៅហ្មងបាទអូខេតែនេះគឺអីវ៉ាន់ក្រោយមែនតើអូខេនិយាយទៅយើងទៅនេះគឺយកអីវ៉ាន់ទៅជាពិសេសកាអាវហ្នឹងគឺច្រើនមែនតើហ្មងកាអាវហ្នឹងច្រើនមែនតើហ្មងហើយមើលទៅខាងក្រៅអាវកណ្ដាកអាវចង់មកកាប៊ីនបាត់ហើយមិនមែនអាចអីក្រោយបាត់ហ្មងតាបាត់អីនេះបាត់ហ่าប៉ុណ្្នឹងហ្មងអូខេហើយនិយាយទៅដូចតែខ្ញុំប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងគឺកាអាវចង់មកកាប៊ីនឥឡូវបិទមកអីប្រោយដាក់កាអាវមកនេះប្រោយអូខេហើយនេះអញ្ចឹងយកឡានថ្មីទៅបាទហ្នឹងហើយអូខេអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងអាចចូលរួមទស្សនាបានទេទិដ្ឋភាពនៃសកម្មភាពក្រុមការងារយកប្លង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចូលរួមទស្សនាបានអញ្ចឹងណាឡានដែលយើងទំទិញហើយសម្រាប់ឆ្នាំក្រោយដែរជាមួយនឹងក្រុមការងារដារ៉ាស៊ីយ៉ូគឺមានអ្វីថ្មីគឺជួយអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាចូលរួមទស្សនាទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចចូលរួមទស្សនាហើយកុំភ្លេចជួយ Subscribe YouTube Channel អូខេហើយដោយសារតែខ្ញុំថតនឹងច្រឡំមើលដោយសារតែខ្ញុំអីគេខ្ញុំដាក់អេក្រង់លើខ្ញុំដាក់អេក្រង់លើ Sony អញ្ចឹងវាពិបាកខ្ញុំចេះតែច្រឡំមើលអញ្ចឹងវាអត់ពិបាកហើយវាធ្ងន់ដែរតែបើយើងជាតម្លប់វាល្អមែនតើអមែនតើហ្មងអូខេហើយទីទៀតយើងធ្វើដំណើរទៅគឺយើងអត់ទាន់ដឹងថាឈប់នៅកន្លែងណាទេអញ្ចឹងដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាចូលរួមទស្សនាទាំងអស់គ្នាអូខេមើលសកម្មភាពនៃក្រុមការងារកំពុងតែយកប្លង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលអូខេឥឡូវយើងកំពុងតែនៅលើឡានហើយដល់ម៉ោងដែលត្រូវចេញទៅកប៉ុតហើយអញ្ច
chân chân từ trước nha cái lạnh cả sang rồi có cái lạnh nè cái lạnh đây toàn đơn đi chân từ từ xin anh thằng này nhiều nên là có cái đấy là nhóm ban một đo là ấy cái đo cái cái sân này cặp phong bài ấy chân này thằng con kia lấy như cặp phong đẹp này một cái sân này nó từ màu phi gần là ok chân bánh cứ dương nhám bài hay cứ ăn ban thôi đây nè thằng con kia mơ đây bạn rong cá kia để mau à ok hello how are you ok chân thằng con kia à chôn cái sân này bàn chẳng nè, cô tre sơn nè, chẳng họ bắt tục hay lan bả lão hỏi bạn, lan bả lão hỏi, chẳng thì chơi dân châu nông bắt tục tre sơn ok, hay màu của po, cứ ăn miên ấy đê nơi lại nhà xe, cứ màu đê tận nơi tre sơn công bài, ok, chẳng nhà nó khi ai màu của po dân ai màu đê bàn là, như nào mà đây? Chả nó không mà sọ bá sọ chả nó viên những cá nó mà can đây mà vậy bỏ vô đâu ăn đi rồi bá sọ mình khơi nha chả bá khơi đã ok à lấy dương hiệp châu là hai vật tốt cô nghệ nó và hai về dương thì bò mê ập thiên thế hai về dương thì lệch nơi lời tu lời chẳng là của ngày nắng là đầm hố hay sầm bố đái phê là này chân quật là phê chẳng á của đầm hố cả thác quật là phê của lôi ấy vậy nó không là thao nhóm này à bà các bạn này bạn ok chẳng là nhà nào cái này à chơi luôn rồi nào video mình đến ban vậy tới ok hay ngày nắng đây nhà nào cái này đi tới sờ bài bài men chỉ mua nhà công đang đi được lại tên ai cái đó cứ sờ bài cho rồi ok chẳng bà à mỗi đêm đi chơi một thoa là bạn ok chẳng là chấm dốc chẳng chấm dốc ok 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 thì chết ủa con lo ngày nắng có chia nẹp bị lọc đây bạn thì chết quật mà đó lại rồi có ăn đằng thạch quật đến nơi nào thế chẳng này thằng học này ai chơi đúng rồi đó hay nghỉ nắng phải hay chơi quật hay là nghỉ nắng phải hay chơi tới train rồi lên hay rồi có ai cái chị tu chị ấy chẳng á đoạn này nó nên cho rung từ nào và to tiệt ok chẳng chăm cho rung từ nào và to tiệt này tất cả phim này sẽ cam một phim công cao nghề được bỏ được like video ok bỏ enjoy video đó nha ok này là nó chẳng là này là nó nha ai vậy đó là lại dân cho nông của tôi với bạn cho người ta và tốt vậy đó ai mà đi lại lại cứ và tốt lại bạn à và tốt này và tốt lại dân đi chẳng á ok chân này là con này châu luôn từ sana hay nghìn năm hay gì dương miền cầm ruộng tana tana đây đấy là đóng thế chân này là con này châu luôn từ sana ok chân ok cứ anh bên đây vậy đấy cứ hai về hiệp trăm kinh mà flat là nghìn năm dương tranh đầm na tana tana đấy chân đợt này là con này tam đan từ sana rồi cả video này chân mình nâng thang là nghìn năm dương tana chẳng hết ok hai bộ tôm này cứ mau lực nát cái đi bộ tôm nâng đây bạn VIP mong bạn nè. Ok này nó phải là cặp bông này cho một nắng tết nè. Hay mê đi ở tù luôn mà chế chẳng là đăng mà chế hay ok hay là như nhóm cặp bông này nó một tết nè cặp bông bài nè bạn về mùi cồng càng kia ok hay mùi nắng cồng càng kia thì chơi trên tranh ta na tranh ta nhắm ấy đưa tranh ta trẻ lên sân mà bày thọ ru của toàn man thọ chung cái này đẹp nhẹ nơi cặp po tây bản chẳng nhẹ nơi cặp po là toàn đằng đấy chẳng nhẹ ngọc kia hai chơi luôn từ nào mình to thì chơi dương từ chút kia nơi trẻ nó ngọc kia ok là trẻ nó cặp po thì mau cặp po complete nhắm trẻ ok và hãy chơi video ngọc kia yeah nè đây là bài chất nào trên lôi hả bài chất trời lôi lôi trên lôi smart thôi anh nè ót mò đặt to bá bài chất cái gì
Ủa liếp tụng mu tay ở trong liếp tụng mu bạ chất chất đấy kì ở đang chất ai hả ở đang chất ai bày vô đấy ngon nhưng mà đồ nhưng gì cái đây trời mua vô rồi hả ngon mua vô rồi ngon vô đi ngon vô rồi bà trời ơi, hàng vậy luôn à? Vâng, hàng vậy luôn. Những cây vậy thấy là gì vậy? Vậy dục năng mày mày mày. Bà vì tôi đi đây à, khi nát con bố nhom dục năng tơ đào khê bà. Này, bạn vậy thế. Này. Ok, này thằng học này là nhom nơi lờ nơi lờ để thì chết dân chi tu, nè tu bị khỏi nhom nắng, cứ mà nẹt mà mệt, mà nẹt mà mệt. Hay nhưng mà đang thà trên trên bờ đây đầm lầy mà đấy chân cứ mà nào mà mền thì tiết mong hàng lá nữa cứ tu cứ tranh hay chân nhà nó thế nào là cốt đi cột máu như là chi tu chi ấy bàn giống đó ok chân là thì tu bay cái đó này năng này mà nào mà mền mà nào mền ok chân là lợi dương cho tu của ngon này ok ngon này lợi dương của phong này nó lơ tu ok nơi cặp phong này nơi lơ tú hay bị gọi cái nhóm này cứ spin nhưng ai đại cả ha em mình tên nó vậy tới Adachi tu mà có bớt dưới tay Adachi hiệp bạn chẳng nè con này anh mơ tay sập hiệp cứ tay sập hiệp nó gọi cái nhóm bán hay mà chua này cứ sập bộ tu mình tên vậy tới nè đại nơi cặp bớt rồi gần nè thua mà có bớt đang ấy cứ nơi lời này kia miên chi hay đọc bê kia chi chô khoảng spiến cứ nhầm tăng cũng khơi nhờ video nó cân ông Facebook bóng phố phố phê đại con côi chẳng lẹ cả nạ tha phê đại spiến máu đo lại spiến mình làm nè nó cái niềm côi hết làm bây ai tiếp chẳng cái chi chô spiến của mọi từ các bà ok hay là lỡ mong phải ăn chừng lãi phủ mong phải ăn lãi kia chênh tay chẳng cái nè ok nè đọc nè chẳng thì chết đi đi tôi ra đọc nè cho luôn ra được không để tập hợp hết hay để cam tiếp công khai như cục công để do chẳng hạn bây giờ ai mình tên amazing ok mọc của bot complete mọi chi tiêu nó này ok bây giờ ai mình tên ta học với nó selfie chung này ok lấy dân hiệp trong selfie chung cái này đồng bây đã sẵn neo ở nhà đồng học này mới hay vậy tới nhưng thôi đó nấy game mới cục này mày làm mày đáp về chi tiêu pay all. Nè đồng học này, ở đây này, cứ mong phèn chặt lại, chấn cứ lẹ nè tham mong phèn lại, mà chỉ chênh, hay tá cái nè tham tăng tiền đồng học này, mong à lấy mê cặp bóng đèo liêng ấy, à đơn là bỏ ớt liêng, anh ấy dừng coi nửa lời thò lên nè đồng học này mới lỡ em thấy lồi, chấn tần đăng ấy, vừa lỡ mê cặp bóng đèo chành xong đó, nè thò lại bạn. Ok, chân này là con em màu thật màu của bọn ấy cũng là mà chị tu chị ấy lên này nằm mọt xong một cái lắm hay đôi đàn nhóm kẻ này là con em chứ chân chết máy cứ mà nè một mờn bò chân chết bọt ấy mà nè bằng được là ok chân nhóm mà đang tha chùm này một mờn á cái free ấy ạp đi nhóm mà đang để hai chị cái ạp free đấy mình đã tính cổ ca tên nhìn phát luôn này chẳng hết nè ok chân review tôi sẽ làm một tòa một tiết này sẽ cảm một tiếp này gồm càng nhiều từ lại sử dụng ok mong mong để lại chân nhé mong thèm cái lại chân đi chân nhé chân nhé mong này hạt mà tôi chụp việc là nông tu tại sao tại nhóm cho một con nó tại sao tại mê viết liên chân chân nhóm cho một con chân á ok hay để là nhóm đẹp là mong thế chân mình chỉ cho là ok dân trong vậy là dân chỉ cho lọt spin đôi nhà lọt nè là ngọc nè lọt khơi chẳng dân chỉ cho lọt spin dân chỉ một chỗ của việt nam đôi nhà là ok hay gì đấy cứ chân chết chờ mình đẹp ok dân chỉ khổng spin đó nghe nè năng ấy dân chỉ khổng spin chân dân chân vậy tha chân vậy tha dân chỉ còn spin của bò dân coi nó lỡ và nà tha cái đê của mọi tư không ai lớn hết á ok
hay bọn dân rồi còn ở đây thì chính là nền họ này là vùng đại chi còn xuyên này thì chính dân châu còn xuyên họ này amazing vậy đó ở đại chi mẹ ta vậy đó đại chi chính công càng cái vùng đại do này còn xuyên và trẻ mẹ ta với dân chim còn bò nền đã lợi vĩnh cứ tha cái dân thời ao các bà của xuyên nước việt tiệp và dân ở đảo qua đấy một qua một ok chân dân đảo còn xuyên này các bạn. Ok. Woo, đó không biết mà. Yeah. Amazing. Wow. Ok à. Tiếp theo. Dương chính bị spin chà này, à này là cái nhà spin chà. Spin chà, ấn chứng dương chi tới mục tiết, cứ spin đọt spin mới. Ok. Ok. Yeah, spin. Ok, cứ nó khỏi nhóm nó cứ spin chà. Ok, cái spin chà, nơi khỏi nhóm này. Cái spin chà là dương chi được spin mấy. Hay đôi để giá bê chi nước và hai chìa chất phi mỏng. Chân nhóm mặt đăng đê và về hình chân rư. Cứ nơi gặp bốt dương miên spin bấy. Dương miên spin bấy. Spin là spin chà mũi à, spin mây mũi. Hay spin tay, spin là tép lưng. Spin là tép lưng á. Ok, hay nhóm mặt đăng thay cái chi là đo spin là tép lưng ở đây. Chân là nè đọc thế, chô rung dưu sản á đọc thế. Ta đo spin là tép lưng ở đây. Chân là tất phim nghĩ láng bất chìa ai mà thế we are really amazing ok wow. Ok so cool ok very nice ok so cool shit very nice ok à máy thay dân chi nhá nha. À, đôi cặp ba tít tình đấy chứ nghe đôi cặp ba tít tình đấy chứ lẽ cái nào thay đôi cặp ba tít tình đấy tên hay miên là người sài gòn mới hai việc rồi yeah ok rồi ok à nè nó nè lấy cho một con để cho nó kiên túc nhưng mới tới được hiệp này kiên song hang từ ngõ cái nè cứ sầm lên tu hay còn đôi chia sầm lên tắt bất chìa relax mình đấy ok à lấy dương đo spin tp ấy. Dừng đo spin DP này. Ok, à, lấy dừng đo spin DP ấy, thì dừng đo spin DP, dừng chỉ còn spin là ngon cái này. Ok. Oh. Amazing. Ok, à, lấy dừng đo spin mũi tia đấy. Nè, spin này nhóm khả năng ngon cái này, chênh bẻ spin chắc mạnh nữa. Vì anh ấy spin mấy. Ok, anh ấy cứ chứ spin mấy, à, lấy dừng chỉ cho là spin mấy ấy bạn. Ok. Nhưng mà đang tha kể từ đó spin này rồi đấy chẳng nhẽ ngọc nấy chơi luôn từ sáng đến ngọc nấy cảm ơn đó spin này ạ. Yeah. Spin đằng bay đại nè đằng ngon này ban tu sơn à ấy à lấy dân chỗ từ mơ rôm mình đi than sinh là kiên chân này đằng ngon này em mơ bị còi nhóm cứ là còi cái non nhóm đấy cứ đặc biệt là bắt tụ rồi dân ăn sơn nơi sơn ấy chẳng hết ha cứ đặc biệt bắt tụ về đặc biệt bắt tụ dân ăn mò lại cái nạn ha u sơn ấy rồi có mò cái đặc mồm ấy nên đằng bàn ok bắt chè rôm mình thích mình nhưng mà anh mà kể từ cái mùa mây nè ok honeymoon giờ cho vậy ta mùa honeymoon đó mùa honeymoon ok dừng lại cái nào là honeymoon pin nè dừng bao cái tô má khơi lại cái nào là sùng một bất chiều em mình đang làm một bộ với nhá là sao đam mê về ở liền đấy. Đơn cái thằng đó chung ai đấy nữa ok chân hà lợi cặp bông này nơi lời tập bổ mấy vị ớt xuống sọ cứ mà đón trong liêng mà đón liêng mà đăng đấy chân nè thằng ngọt này mơ tập hiệp này sẽ cầm hiệp bị gọi nhóm cứ mà chỉ chân thơm ai có đôi chỉ chân bò đợt tê bro chân bò đợt tê sợi ok
Okay, cool. Okay, chừng nhưng mà đại chi chừng nhưng mà đăng tha chi tân hà tê tê hay sai nâng miên cầm rộng tha làng tờ lơ phnom phnom nộ phnom làng tờ lơ phnom nâng cứ phnom bộ cổ. Ok, nhưng mà đăng tha sai nâng mệt phliêng mệt dây ở tê mệt phliêng thoát tăng phliêng đi. Ok, very nice, very nice. Very nice, very nice. Ok, nè, ngọc nè, it's called very nice. Very nice. Very nice. Like, bài, lập chi tôn ngọc. Ôm, hả? Ở đá chiêng. Bài. Lưu tìm mũi. Lưu tìm mũi. Vì vậy, sọt slide mà chi tôn ngọc. Mình chụp vỏ, bắt ở lý. Khóc. Ok, lại cho lấy. Ramen Resort. Okay. Very cool. Amazing. Amazing. Okay, lại dân cho Ramen Resort này hay. Dừng là cái nào ha, dừng chơi đi mô ram mô đi con. Ok, à lại dừng chơi luôn cho sao tất cả những khán giả lại dừng mang một đó là cái lại chụp tại dừng tha trăm mơ bao nhiêu bé. Ok, hay mấy cho dù tuân nè tặng ngon cái mơ tất cả phim có em mà tên này vậy tới khi tất cả phim hay pitu bạn pitu vậy tới lại chụp pitu hay sunset à đã ăn vô drone mà vô drone mà hóc em mà à vô drone mà yeah set up a big โอเคแล้วยังคือดาล่างกันเลยโหแล้วเมจะตุ้มไหมล่ะตุ้มไหมโอเคง่ายโอเคคือโอเคแล้วยังคือทาเมจะตุ้มหรือไงล่างไอ้ปีตุ้มใบตุ้มแล้วตุ้มมาไม่เจอเลยคือใบตุ้มตอนนู้นไม่ตุ้มเด็ดอ่ะตอนนู้นไม่ตุ้มเด็ดคือใบตุ้มใช่ไอ้คือสมอชุดจีนมาเต็มเลย Vậy đó em hả? Ok, sunset là người lang bất chữ cọp mình tên bát cọp. Xuống từ chữ tê xong ra xong bay. Trời mai mới sunset. Woo, cool. Vậy đó nổ tình hiệp ngoài xa ăn này. Là vậy tới à mệt sập tung amazing cool amazing ở trên cặp bông đàn ơi lỡ mệt có căn để dọc hay sầm rót tu căn để lớn sầm rót tu căn để chupa style mình tên nó vô trốn màu style mình tên ok mà vô trốn nó ho trốn này nè tao ngon này đi tới được tiêm rồi có po tu bất chợt xa mình tên mong hay đi khỏi nhóm cứ phnom bất chợt xa ok này view ok hay em mà mến hot style lôi đây ba nè mến cop sợi mà ok chân very nice ok hay từ chết dân bẹt tàu vinh hay ở lại nít cái chạm nắng cái chạm mưa bầm bẹt
Chẳng chân nhưng mà đơn tha nhóm thọt bà nó tí. Ủa vô lên vái, ở miền lên hà màu đây bà. Ok, chân lâu diễn thông trong hiện tích. Ok. Ok, lâu diễn đo mong để dân thử chân cho bà nháy hay tu chi chân để thử chân cho bà nháy bà. Chân dân đồ hồi nhằm lương à. Cọp rồi đo na mấy lương đây bà. Chân nè. Ok, này. Ok, à lại dân thì chết dân thì chụp nên là làm có bình à làm bình để xa ra. Ok, chân à ok tôi mình play được. Ok, thì chết dân thì chụp nên là nội thằng đó bộ ấy dân toàn mang nhà mày dân dân mà đấy. Ok, chân dân tập bình đấy hay cầm phim ngay tí muối và hai chị miền là văn năng đấy hay thì chơi dân được nhắm ấy hay và hai chị chọc video nơi tiền sản chẳng hạn. Ok chân chăm được chút nên nơi nội tầng hoàng địa. Ok này. Ok yes amazing very nice amazing cool yeah yeah. Ok nè tầng hoàng địa lấy nhom mà đo tiền sản với nhảy chân cứ ăn miên này thế cầm thì ngày nắng cứ thuần là ngay tim muối nhưng mà đó cứ dường bàn thang từ chị tu chị ấy nơi một tờ lấy một để khai cầm bố đó nè. Ok chân miên nhiều miên chuẩn chiết cái mai chuẩn chiết bỏ được đấy chưa trả lại mình tạm chân tất cả phiền đại nét rõ này mờ nắng cứ em mà tên vậy tới lần nghỉ đời xa tại mấy pliêng này còn mới bỏ pliêng em mà thoát ra nhạc vào khuya bàn chờ chẳng hạn nè. Ok chẳng video cứ miệt là phần năng thế sầm rập ngay tim mũi mà thoát pre-wedding kì pre-wedding bro nơi cổng port hay cho đó ngay tí pí hoặc láng nhóm láng từ bộ cổ chẳng nhạc vào khuya trong đất ai subscribe ai tu sửa nào vẹn to sầm rập thay sáng tiệt. Ok chẳng cho luôn tôi sẽ làm to từ tiệt chắc đó nè của ông video nắng ngày thì mối cứ chọc thầm năng này chẳng chụp nếu video khỏi see you next video. Ok complete subscribe YouTube channel nên từ 1 video mà ok bye. Yeah.